lebih daripada na nidokna. Siap sedia melayani, i do terminologina. Molo didok hobas, siap sedia melayani. Sorotan do, public figure do hamu. Public figure do hamu, amang inang. Ai na minum tuak do sintua i. Ndang amang ni aha dang inna. Ai na minum tuak do bapak ni si aha dang inna. Ai na minum tuak do sintua i, siang do puang. Paragak sore pe so turun. Horas ma, amang inang. Horas, amang. Di hita angka naung hea pajumpang, las rohangku pajumpang hita muse. Alai angka na so hea pajumpang, ala onom pagaran on, onom huria tahe? Pitu huria. Pitu huria, onom pagaran, holan dua dope na hea huebati. Na parjolo Marubun, baru Sabungan. Jadi hita angka na so hea dope pajumpang, las hamu ma patandahon jo diringku. Na pola boha hutundali hamu, sai songon na borat do pangkilalaanku. Holan ahu ma Pandita Tonggo, panatap na luhut Sitompul. Jadi na hualap boru ni raja i boru Manurung. Sada ma, tolu ma di basabasahon dakdanak di hami, basabasahon Debata. Dua ma i baoa, sada ma i boru. Ancugari minggu depan tapatupa, boi do nasida ro, ala sogot baru landing di Kualanamu, ala libur sikola. Jadi sogot ma nasida sahat, penerbangan jam 6 sore ma sahat. Sahat ma tabe na tu hamu amang inang da. Na manubuhon ahu, on ma inong on, boru Regar. 78 taon. Jadi poso dope. Holan i ndang huloas memang muli be muse. Adong pe na manopot tulak ma ningku. Jadi didok, anggo songon Soeharto do morana inna, lak songon Soeharto pe taho ningku. Simatuangku boru Siahaan. Songon i ma ra partandaon nami tu hita saluhutna sahali nai, horas ma hita. Topikta sadari on taringot tu lebih kepada panjouon do molo ahu mamereng. Adong do istilah na sai jotjot dihabatahon. Ndang huboto, melekat do i di hamu manang na dang. Hata hobas. Molo terminologi ni bebas, pengertian ni bebas on, hata hobas on, aha ma anggo di pingkiranmuna? Aha ma? Ringgas. Ringgas. Adong na asing? Peduli. Peduli. Adong do mandok peduli. Aha do maksudna peduli? Diharingkothon. Diharingkothon. Adong na asing? Hinsa, anggo hinsa, oke. Boi dope tarjalo, adong. Adong dope sada nai. Boha amang? Cekatan. Oke, boi, mauliate ma. Jadi molo terminologi umum, molo hata hobas, lebih daripada na nidokmuna. Siap sedia melayani, i do terminologina. Molo didok hobas, siap sedia melayani. Batak, dung lam matua ibana, beta, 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 togu ho i do. Manang ro ma inanta mandok, Pak, togu jo. Era dana do ho. Nga i tiop dipaksa inanta i maniop songon on tangan ni amanta i, ro amanta i, tangan ni, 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 ni. Itu realita, amang. Bagi orang Batak, ndang suman patuduhon i tu loloan ninna. Ndang i. Tetapi yang mau saya katakan adalah, boha do dukungan ni ina tu ama, ama tu ina, nang dakdanak pe. Hamu angka inang, marparubaen do hamu di jabu? Adong do parubaenmuna na rap dohot hamu di jabu? Ni on angka 16 taon ma on rap dohot parumaenna di jabu nami. 16 taon. Mulai au marhasohotan taon 2009, sahat tu saonnari ma hudok, sajabu ma hami rap, ala ndang adong be donganna i huta Sidempuan. Jadi, so tung sanga annon bau ho ma, au maila lingku. Beta do ma ho. Husungkun tu parumaenmu, olo do ho manjaga omak sahat tu ujung ni ngoluna? Olo. Molo holong roham tu au, ingkon dohononmu do olo. Olo. Antong beta ma. Huboan ma ho pinda hami sian Jakarta tu Batam, Batam tu Diski, Diski tu Binjai, Binjai tu Serang, Serang tu son. Hupaboan-boan ma ingkon. 16 taon, holan sada do hudokkon. Aha hudokkon tu halak i? Omak, molo marbada ho dohot parumaenmu, ho inang, marbada ho dohot omak, dohot omak on simatuam, tung so marlangku be jamitangku. Ndang tolap be au mandok, ingkon kompak do hamu na marsimatua marboru, ingkon kompak do di sada keluarga, ala ni aha? Ala hamu pe ndang boi be gabe tiruan. Holan i do hudok. Baru hudok ma na paduahon, tamba ni i. Hamu na dua, halak na ro do hamu tu keluarga ni Sitompul. Taboru hamu na di? Ho omak boru aha? Boru Regar. Ho na ro do ho tu keluarga ni Sitompul. Ho inang boru aha? Boru Manurung. Ho pe na ro do ho tu keluarga ni Sitompul. Jadi rap halak na ro do hamu na dua. Alani ndang adong alasan tu hamu na dua laho oposisi. Ingkon koalisi do hamu. Ingkon bersama do hamu. Molo boi ingkon rap do mangalo au. Anggo i baru ma. Alai anggo namun do sada berpihak, tidak bisa. Alani aha partuktuhan do parngoluonta? Hebatna sintua, sorotan do, public figure do hamu. Public figure do hamu amang inang. Aha na niula ni sintua sude do mamereng. Holan hundul halak aha i kode, santabi amang da, hundul hamu di kode, dongan pe bereng do aha na niinummuna. I do kan amang? Holan siang-siang tarsor ro hamu minum tuak misalna sagala, ro tuak gitu. Bah. Ai na minum, tor hona do tohonan i. Ai na minum tuak do sintua i. Ndang ama ni aha, ndang inna. Ai na minum tuak do bapak ni si aha, ndang inna. Ai na minum tuak do sintua i, siang dope puang. Paragak sore pe so turun dope. Hamu inang, na pinangkemu, na pinangkemu, sorotan ni angka jolma i do. Holan antar dipangke hamu ikat ni lobuk na marharga 150.000 i kan? Na dijepitna i. Tor ro do rua si, bah, songon na bagak jepitan ni lobuk ni inang i ate. Na hebatna, tor martamba do hata i mardangka. Nang godang do rangka hamu lateon i ate, inna. Hamu lateon do to. Anggo sipalas roha di ujung do i. Anggo i tong anggaranna PM do i kan i do. Balga molo godang hepeng, nihalashon molo ndang adong hepeng. Kan i do kan? Tetapi yang mau saya katakan, apa yang Anda kerjakan, amang inang, itu adalah sorotan bagi orang. Lalu bagaimana, amang pandita nami? Molo songon i kondisina, berarti ndang boi be iba songon on, songon on. Ndang na so boi. Ndang na so boi. Ketika kau melakukan itu, artinya kau sudah mampu menerima konsekuensi apa yang mau dikatakan orang terkait dengan kita. Adong do huboto sahalak sintua, ina, marbajuna bagantian. Topina misalna na ijo, bajuna na merah, rokna na kuning, sipatuna na, adong do. Tetapi ketika dia ditegur oleh jemaatnya, ai inang on nyentrik do gayana. Selama itu tidak melanggar kepada poda tohonanmu dan kau bisa mempertanggungjawabkan gayamu itu kepada setiap orang, dan menurut saya hal itu adalah wajar. Saleleng ndang mangganggu itu poda tohonan hasintuaonmu, songon sahalak sintua ho. Alai molo gabe partuktuhan do itu poda tohonanmu songon sahalak sintua ho, dohononku do amang inang, tinggalhon. Makanya saya mau tekankan kepada kita, elekhon hamu ma. Parjolo amang inang, dokhon hamu ma tu pendampingta, dokhon ma songon on. Mauliate ma, nunga olo ho mangoloi au gabe sintua. Dohononku do tu ho mauliate. I do. Mauliate ma, na dioloi ho panjouon i, au gabe sintua. Alani i urupi ma au, unang partuktuhan hasintuaon on. Ndang godang na mampu mandok songon i dope tu pasanganna. Boasa hudok songon i, merasa do ibana jabatan hasintuaon i kebanggaan melulu secara pribadi. Saya katakan tidak, Inang. Bisa jadi itu parungkilon nang tu angka ama, bisa jadi parungkilon nang tu angka ina. Mangkatai do hami tu sahalak pandita nantoari, diririk ma piga pandita, piga sintua, sian piga-piga sektor, adong onom sektor di lokasi di nasida, disungkun ma, hape nga pensiun sian i, naeng pensiun na bagasan taon on dua halak. Laho mangganti na dua halak on, margumo pamangan ni pandita i mangelek, dohot angka dongan na asing, ndang adong na olo. Jadi au dohononku do, tu pendampingmuna i dokkon hamu ma, mauliate ma nga dioloi ho au. Di bagasan rohamu pe, annon pe jabu pasahat hamu. Holan berengna pe, berengna ma jo saonari. Jadi alani i taapresiasi ma, martopak ma hita tu nasida na olo mendampingi. Molo marsala sahalak sintua, ise do manimbangi? Donganna sintua i do manimbangina. Adong do tarsurat dison. Molo misalna amanta i, molo na jolo kan, na jolo RPP, molo sala sada, dua-dua do hona, na jolo. Anggo saonari, na jolo, dohot natorasna pe hona. Na jolo. Anggo saonari daong. Na marsada-sada. Ise na mangula hasalaon, i ma na hona ruhut parmanion pamincangon. Jadi dison denggan do diaturhon. On angka perangkat na ingkon lengkap di hita songon sintua. Hudok ma amang inang, molo ndang adong dope on di jabunta, dok hamu ma rap mangelekhon ma hita dison dohot pandita resortta nuaeng. Au pandita resort nami, bila perlu potong hamu ma sian sipalas roha nami taon on. Alai dituhor ma salengkap di hita. Sekali pemesanan ma. Anggo kebaya i nanggo i do marganti ganup taon i. Adong do mandosa i, memang i parade itu baju kebaya niba. Hami sude parhalado nuansa biru. Nah kan? Ima i. Tapi ini amang inang, dasar kita dalam pengambilan keputusan, na marpardomuan di tonga-tonga ni pangkobasionta di huria. Ingkon akurat do i. Ima na paduahon. Nuaeng sungkun-sungkunku. Ise do HKBP? Molo didok ise HKBP, ise ma HKBP? Molo didok ise do HKBP, aha ma alusmuna? Ai inang. Inang, boru aha inang? Inang boru Rajagukguk. Ah, ise, adong dokkon hamu nangkin. Au. Ise ma muse HKBP? Eh? Ruas. Singkatna ise do HKBP? Au, ho, hita. Boi do ruas ni huria i, ho ma i. Boi do parhalado, ho ma i. Alai boasa adong gabe hata hita, molo bahasa Indonesiana, hita on, kita. Tapi bisa juga kami, terjemahannya, molo kami, on ma i. Hami angka parhalado inna kan, dohot do halak an, daong. Alai molo hita, hita angka parhalado, boi do halak an dohot, bisa jadi. Jadi dipake ma istilahna i, au, ho, hita. Lobi sian punguan na metmet on, adong dope na asing na masuk tu HKBP. I ma balga ni HKBP. Na jolo, amang inang, sekarang belum diteliti. Tetapi sempat tahun 2009 au manjalo tohonan, HKBP masih masuk dalam kategori lima besar terbesar untuk wilayah Asia Tenggara. Lima besar untuk wilayah Asia Tenggara, jemaatnya. Tetapi sekarang saya ndak tahu lagi lah nomor berapa. Tetapi HKBP besar secara jumlah, secara kuantitas. Tetapi persoalannya apakah kita besar secara kualitas? I do nuaeng. Inilah yang ingin dikembalikan oleh HKBP pada masa sekarang. Alani i adong istilah transformasi HKBP. Transform, berubah ibana. Perubahan ini harus terjadi dari seluruh lini, amang inang. On ma na sai terus digaungkan ni boru se-HKBP, Pendeta Doktor Victor Tinambunan, beliau selalu mengatakan, transformasi ini harus kita kerjakan secara bersama-sama. Beliau memakai istilah super team. Jadi di HKBP Balimbingat pe ingkon gabe super team do. Satu tim yang kuat, yang solid, yang bergerak bersama-sama. Sada mobil hamu sian an tuson bergerak bersama-sama, mansai uli do, mansai tabo. Alai molo adong na tinggal misalna, songon na asing do pangkilalaan. Ini yang mau diterapkan oleh HKBP pada masa sekarang ini, di tahun transformasi HKBP. Boi do berengonmuna logo ni HKBP, logo ni HKBP 2024 sahat tu andigan do? 2028. Na jolo tahunna setiap tahun berganti do, amang inang. Adong tahun kesehatian, adong tahun oikumene inklusif, adong na jolo tahun keluarga, boan sada nari, kan? Adong tahun keluarga, na jolo. Anggo na periode saonnari, mereka mau mengatakan kepada kita 4 tahun periode ini, 4 tahun periode ini adalah transformasi HKBP. Sada ma logo i selama 4 tahun, sada ma goar ni tahunna selama 4 tahun. Transformasi HKBP. Dikerjakan bersama-sama, baik di huria, di tingkat resort, dohot di distrik, nang di hatopan. Alani i sai hudok hami do, haputusan ni Sinode Godang na pinasahat ni Ephorus dalam buku panduan, itu kita terima dan harus dilaksanakan di sinode distrik. Nasa program turunan na sian pusat, ingkon do laksanahononta i, jala tapamasuk sebagai haputusan di sinode distrik. Ulaon ni sinode distrik, mangihuthon aturan ni hurianta, na adong na hutiop bukuna nangkiningan, patulushon haputusan ni Sinode Godang. Hatopan. Haputusan ni sinode distrik, nangkiningan nunga masuk haputusan ni Sinode Godang kan? Di bagasan? Haputusan ni Sinode Godang masuk di bagasan ni haputusan ni sinode distrik. Haputusan ni sinode distrik ingkon masuk ma i tu rapot resort. Ulaon ni rapot resort do patulushon haputusan ni sinode distrik. Tamba muse, haputusan ni Sinode Godang diterima di sinode distrik untuk dilaksanakan, haputusan i muse diboan di rapot resort untuk dilaksanakan, jala haputusan ni rapot resort, nunga tarmuat nangkin na tolu i, ingkon masuk ma i di haputusan ni rapot huria. I ma rentang kendalina. Alani molo didokkon adong program sian pusat ninna, ah, ndang parsidohot hami, sisala do i, secara aturan saya katakan salah. Adong program ni sinode distrik, salah do i, molo ndang dohot hami amang prasis nami, secara aturan saya katakan salah. Boasa? Ala anggota ni sinode do hamu di distrik on. Jala haputusan i tabuat bersama-sama. Alani i do piga do utusan tu sinode distrik? Piga halak ma utusan tu sinode distrik? Opat ma utusan tu sinode distrik. Na parjolo pandita resortta. Na paduahon utusan ni resort sintua tu Sinode Godang. Na patoluhon utusan ni sintua tu sinode distrik. Na paopathon utusan ni ruas tu sinode distrik. Opat ma nasida. I ma na tingki do, na sombing te sada te, tingki ate ma. Dohot ma nasida utusan sian resort Balimbingan. Tung pe sian salah satu pagaran i misalna, alai ala atas nama ni resort do, nasida ma. Sasintongna angka utusan on ma na mansosialisasihon program i muse di tingkat resort. Dapotmuna nuaeng amang inang kan? Jadi adong do program ni pusat, contoh Paskaraya. Paskaraya ni HKBP dibaen di tolu ikanan. Na parjolo di Pearaja bulan 5 tanggal 10, 11, Dungkon i muse sebelumna i tanggal 4, tanggal 5 di Jakarta, baru sebelumna tanggal 27 April di Medan. Parsidohot do distrik 24 Tanah Jawa tusi, parsidohot. Parsidohot di dia? Di Medan do hita. Di Medan ma hita na gabe parsidohot peserta, jala di Medan do hita na manumpahi ulaon i. Sahat ma annon proposal ni panitia tu hami, torushon nami ma sada proposal i tu resort Balimbingan. Ndang adong dope dihatahon amang pandita nami di aha, di rapot resortta. Boha do annon anggaran ni on, amang inang, akan ada kebijakan, walaupun itu belum pernah dibahas, tetapi itu adalah program turunan sian pusat, nga hudokkon nangkiningan, ulaonta do patulushon haputusan i. Alani i piga-piga haputusan naung adong di distrikta, ingkon mardalan ma i di resortta, nang di huria-huria. Termasuk ma sentralisasi, mauliate godang ma amang inang. Denggan dope dipatupa hamu sentralisasinta, ndang huboto saonari sadia anggo sian dison do sekdista, piga persen naung masuk sian HKBP Balimbingan resort? Warna hijau lah. Warna hijau, tepuk tangan ma tu hamu. Mauliate ma, denggan do pengirimanmuna. Jadi anggo arahan ni pusat, pengiriman ni sentralisasi diinput hari Minggu dan hari Senin paling lama, ditransfer hari Rabu do. Sasintongna. Ai so pas pokan amang, pokan hari aha do, hari Kamis inna. Oke. Yang penting Anda bisa transfer satu minggu itu. Baru di angka na so boi mantransfer i, pas manginput data ibana, terjadi penginputan ulang ala masalah sinyal. Boi do songon i kan, ise songon angka bendahara ni huria? Amang, inang, adong dope? Ia, inang, pas tingki manginput hamu, boi do masalah sinyal terjadi. Loading ibana, hape ndang sabar hita, diklik muse. Ujungna kejadian ma, songon piga huria, sampe sembilan kali mengklik. Hape sembilan kali mengklik i tu pusat, tiba-tiba masuk. Masuk ibana, amang. Gabe hira sia hali ma parmingguon di bagasan na sadari i. Misalna di Baruun, ala sia hali ma inang sintua mangklik. Berarti ro ma pusat. Oh, sembilan kali hape parmingguon di sia inganan di Marubun na sadari on. Pusat tidak bisa menanyakan itu. Tapi mereka akan menginput itu, hape dikirim hamu holan sahali. Dikirim hamu ma ibana holan sahali, ro ma pusat, didok ma muse, marutang ma HKBP Marubun ualu hali nai dalam jumlah yang sama. Alani i do tapatupa verifikasi. Na boi manghapusi adalah verifikasi distrik. Molo hamu do manghapusi, amang, tidak akan bisa. Na patoluhon, pesan ni Ephorus, perhatian untuk anak sekolah minggu, remaja dohot naposo bulung. Nga boha di hurianta on, hamu mangalusi, holan na pasahathon do. Kemudian big data, termasuk database. Nunga hupasahat hami on linkna, ingkon hamu do mangisi i, amang inang da. Angka uluan ni huria nami dohot angka pandita resort nami, isionmuna ma i database i. Jadi so tung do hudok nangkiningan i, amang inang, balga do hita secara organisasi, alai metmet hita secara kualitas. On ma na maol. Aman-aman dope hurianta sude kan? Aman-aman dope ruasna sude? Na moru, moru suara i. Aman-aman dope ruasna sude? Molo adong na hurang pas, tagamon do adong konflik, ingkon adong do konflik. Di rumah tangga pe songon i do. Adong persoalan rumah tangga, ndang adong rumah tangga na so adong persoalanna. Alai jotjot do selesai persoal amanta dohot inanta i lam mesra. Molo sama-sama menyadari kelemahanna. Jadi amang pandita nami berarti berbeda ma hami torus asa mesra inna kan? Daong. Di gereja pe songon i do. Tagamon do adong konflik di tonga-tonga ni huria, adong. Agia di dia do. Makana hudok do tu angka punguan i, na hudok do, inang. Na jolo patanangkon hata ni Debata do ulaon ni PHD. Na jolo. Nuaeng PHD nga dipaganjang halak pahata-hata dongan. Disi ma dihatai inanta ni si aha. Disi ma dihatai, adong do konflik, adong. Alai boha do hita boi bertujuan yang sama. I do na dokkon nangkiningan di awal, gerbokta ingkon rap do laho pamulushon transformasi on. Na mangihut kerjasama antar gereja, anggo i panditanta ma mengkoordinasihon, mengatasi penyakit masalah sosial, memang pergumulanta do on. Ahu pe ndang huboto amang inang, alai ra boi do hamu paboa tu angka gellengta i. Nga hubereng anak-anak i kan. Mangkatai do hami dohot Kapolsek, ise do panditanta bang? Mangkatai do hami dohot Kapolsek, ise di tingki. Didok Kapolsek, penyakit sosial tinggi di wilayah Tanah Jawa. Narkobanya tinggi, Pak Pendeta. Ini kan. Kemudian tingkat balap liar dan segala macam. Jala au heran do tung so boi do tarjalo au sahat tu saonari. Ndang dapot tu dope alusna. Boasa dakdanak i ingkon di ginjang ni atap ni angkot i. Hape ndang na marisi di bagasan. Aut na marisi di bagasan gabe ndang muat be naek nasida tu ginjang, oke lah, alus i boi ma hujalo. On kosong do i bagasan, alai ingkon nangkok dakdanak i tu ginjang. Jadi hea do husungkun sahalak na poso remaja. Kau kenapa ke atas, kan kosong di dalam? Kalau aku di dalam, amang, dibully aku. Banci kau. Laki-laki kau, tapi kau di dalam kau kayak perempuan. Itulah terus, amang. Adong do na gabe korban, adong. Adong do na madabu sian ginjang, adong. Adong do ruas ni hurianta na mate ala ni balap liar i, adong. Bangke kubur. Adong do korban na so pemain balap liar, alai korban ibana, adong. Di Muara Mulia, i do te sian disa te. Muara Mulia, ruas ni Muara Mulia, mulai sian kobun do te. Mulai sian hauma do ibana, alai ala adong balap liar i, ba hona tabrak, ba mate. Bersama-sama dipasahat pimpinanta i boru HKBP ma i tu Kadep Koinonia, gabe nasida ma na mangurus taringot tu tingkat penyakit sosial na masa di ganup distrik na hatopan. Jadi mungkin suatu ketika undangonta do nasida. Alai sebelum sahat tusi, ingkon sampe do i tanggung jawab ni hita angka parhalado. Paling tidak angka ruas na adong di lingkunganta, tapaingot ma nasida. Ai si aha, aha hubereng nantoari sada di ginjang ni angkot. Tapasu. Anggo ndang boi hita, paling ndang boi hita menyelesaikan persoalan narkoba, paling tidak kita bisa mensosialisasikan bahwa kita HKBP Balimbingan anti narkoba. Ingkon sahat tusi do hita. Asa rap hita mandorong, hami hudok hami do tu Pak Kapolsek, kami siap membantu Bapak Kapolsek menjadi garda terdepan dalam rangka sosialisasi dan penanganan penyakit-penyakit sosial. Mudah-mudahan boi tatembus, naeng masuk nama hami tu kepolisian resort untuk wilayah Simalungun. Sedang kita gumulkan bagaimana caranya kita bisa masuk ke mereka, supaya mereka turun ke gereja-gereja, turun ke huria-huria untuk mensosialisasikan. Asa boi tapautakhon nasida, i do sebenarna target nami. Aha do na boi baenon ni polsek, aha do na boi baenon ni resort, kepolisian resort-resort na adong di wilayah Simalungun on, dohot polsek na adong di wilayah Simalungun on, terkait dohot penyakit sosial on, supaya kita desak mereka mani. Saonari do ra ndang dohot isi gellengta, tetapi sogot boi do pahompunta, ingot hamu ma i. Asa unang be masa i, ingkon bersama-sama do hita. Termasuk ma muse peningkatan sekolah, kualitas sekolah perguruan tinggi milik HKBP, nunga dibenahi saonari amang inang, alani do Bapak Effendi Muara Simbolon saonari gabe ketua Yayasan HKBP na menangani sekolah Nommensen HKBP, Universitas HKBP, dohot sekolah SMA HKBP na adong di Pematang Siantar. Jadi nasida ma sebagai ketua yayasan di periode saonari on, Bapak Effendi Muara, na parpudi Green Church, ramah lingkungan, penghijauan. Anggo on nga masa on di hita. Alana di samping ni garejanta pe nga sawit be. Cuman boha do hita asa hijau garejanta i, asa uli garejanta i. Adong do piga gareja na hubereng amang inang, tuari manang di Balimbingan. Sada contoh da, au pargumulhon do i. Laho iba tu Langkatan, dibereng di pudi ni altar i, Disi ma sude angka perlengkapan-perlengkapan. Di pudi ni altar i, di pudi ni altar na i kan, binereng. Disi ma annon angka kardus-kardus, tempat ni, aha do goarna, gaba-gaba, disi aha ni pohon terang, plastik-plastik, hau-hau na dipake untuk keperluan di gereja do nian. Alai disi ma i disimpan. Ndang pola dibereng halak hita, buni on ma inna, dipamasuk ma sebagian tu toru ni altar i. Saya mau bilang, amang inang, badia do langkatan i. Ndang huboto dialami hamu dope na jolo, ndang boi sembarang nangkok tu langgatan jolma. Saonnari do, amang inang, dohot angka na asing pe boi marpeakan di altar i. Na jolo daong, tapaulak ma i, amang inang, tapauli ma i. Saya yakin kita mampu bersama-sama. Songon i ma ra, atik tung adong angka diskusinta, boi ma, amang pandita nami. Naung matua hurianta, tontu ndang holan kuantitina be hita, alai ingkon kualitina ma. Jadi i do na paling porlu na martuha do ra, na holan sitorop-torop uli. Alai penyadaran diri sudah generasi. Bagaimana syukur disadarkan akan hal itu? Alai boi disadarkan syukur akan hal itu di dalam proses yang tercapai tepuk tangan buat setoran-setoran. Setoran tu dia ma i.